Udah kena. Kena, kena. Ya, bâdâ angin pasat, lemot kan. Iyâ, ngala'è. Kok ya dessa'an arèna? Iyâ. Kènè'. Iyâ, iyâ. Tè' ghâllu, tè' cendhoka. Enggak ada mau. Aduh, Kak. Aduh, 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 aduh. Allah Karim, ya Rasulullah. Budi kena, budi kena. Kena, kena. Minta kawin.